Adnodd arall defnyddiol iawn i'r ystafell dosbarth yw AnswerGarden. Sylwch ar y cyfeiriad yna, answergarden.ch newch. Does dim cyfrif i gael, chi dydych chi ddim yn cyfrestru fel athro. Chi'n syml, chi'n clicio ar y plus. Chi'n rhoi enw i'ch testun fan hyn, felly adolygu termau tywydd am y tro. Gallai hwn fod ar ddechrau'r wers, diwedd y wers ble bynnag yr ydych chi am. Mae'n bosib gallai i ychwanegu termau fan hyn, ond dwi am i'r disgyblion wrth gwrs, felly dwi'n ni lwytho ei iPad fan hyn. Mae yna app ar gael, mae yna groeso i chi cael yr app ar ddyfeisiau neu rai nhw, ond na i brofi bod dim rhaid. Gallwch chi fynd i rywle fel Chrome, llwytho AnswerGarden yn syth mewn fyna, a mae yn llwytho'n wyddog gyflym. Fydden nhw'n clicio fan hyn ar y magnifying glass, y chwyddwydyr, a wedyn bydden nhw'n chwilio am eich ystafell digidol chi. Dyma fe'n troi lan yn syth ar y dde fel y welwch chi. Bydden nhw'n clicio fyna, adolygu termau tywydd. Bydden nhw'n teipio eu atebion un ar y tro. Dyn ni'n mynd i gadw hwn yn syml iawn. A galluogi nhw i deipio eu atebion mewn. A fe sylwch chi'n syth wedyn beth sydd yn digwydd. Felly, chydig o dermau ar y tro. Nawn ni ddweud clyb. Nawn ni wedi braf. Nawn ni roi nhw mewn fan hyn yn weddol slick. Dyn mynd ydy heb wasgu submit yn anffodus. Nawn ni fynd i sych. Mae'n neidio chydig ar y foment yn ddeiriadau. A dyma nhw'n llwytho. Fe welwch chi, mae'n creu cymylau geiriau bach lyflu fan hyn ar iPad y disgyblion. Ond os bydde AnswerGarden yn derbyn ateb mwy nag unwaith, sylwch ar beth sydd yn digwydd fan hyn gyda'r athro. Na i newid sgrin yr athro fan hyn ar y top. Nawn ni refresh fyna yn weddol slick. A fel athro, bydde fe hefyd yn dod lan fan hyn. A wedi fe ddod o i mwy nag un dyfais ymddeiriadau, fe fydde hwnna wedyn yn mynd yn fwy o faint. Felly os na i ychwanegu glyb felly fel athro fan hyn. Sylwch o beth sy'n digwydd, iawn, mae'r gair yna mynd yn fwy o faint yn eich cwmwl geiriau. Felly, dwi'n defnyddio AnswerGarden yn aml mwyach ar gyfer adolygu termau, felly gweithio ar sillafu a cham sillafiadau, felly chwilio am dermau allweddol mewn cwestiwn arholiad, unrhyw beth fel yna lle mae yna bwyslais cryf ar eiriau neu dermau. Felly AnswerGarden trwy ddrewn iawn ac yn gweithio'n slick hefyd. Mwynhewch chi ddefnyddio.